Women Sangpani Kangkrupi. I Am Star Season 2 puthot chengthuipo, lasi nanglitum kelun lapen te kekan angdeng atum aphan birta kemelo, lasi nanglitum kadokave sitame chepatedun iktha, registration kechengji labang ke non kevangji tarik 3 arni penlo, competition abang ke online, lasi nanglitum kadokave sitame. Neli pining asengkan Miss KYF Haidon Amangphilo, neli pini jasemet pet pen ke ove kimi atum aphan isi birta kimi kevanpi do, labang ke I Am Star Season 2 non cheng-ik daprangpo, registration fees, registration form sitame pi-ik bomlo lapen audition abang ke online audition si do-ikpo, lapen online audition pen select ponsi puthot offline si alanglitum chepate thu-ik nangpo. Lapen ladak ke kekan lapen kelun si chepate-ik long, nanglitum jongsi kekan lapen kelun ning hangpik pulote chepate-ik dun tame. Kekan abang ke ajat alun sitame kan-ik long, lapen kelun abang ke nanglitum English pen akaprek alun an ke nanglitum lun-ik long. Lapen winner prize abang ke singing anatthu abang ke 30,000 lapen dancing anatthu abang ke 10,000. Lasi nanglitum ning hangpik pulote chepate-ik dun-iknon. La-an si neli lamthe kangton-iklo.